размер чуть, даже чуть поменьше. Пичигес луоз размерез но. Немного хоть. Пичи Пурга черкогуртысь пулэсь вӧлэм синпелетъёс вылэ ёрос лыдӟет юртысь ӧнерчиос QR-пус пукто. Ёрослэн шор площадяз пу синпелетъёсын парк 2010-тӥ арын усьтэмын. Соку та шутэтскон интыез лэсьтон бордын шаерысьтымы сяна, мукет улосъёсысь кибашлыос но тыршизы. Дэмен 20 пу синпелетъёсты вӧлӥзы, пуктӥзы. Со удмурт мадёсъёсысь но выжыкылъёсысь геройёс. Нош табере соосын эшшо но матэгес тодматскыны юрттоз QR-кодъёс. Одӥг ласянь со капчи кадь, со тани QR-кодэз чебер суреданы, лэсьтыны, сое котькытчы пуктылыны, кыкетӥез ужпум, ивор, информация, со памятникъёсмы, синпелетъёсмы сярысь, скульптураосмы сярысь, со чебер гожтэмын мед луоз. И ещё потэ на милям удмурт кылын гожтэмын мед луоз. Ми али со ужез каллен-каллен нуиськомы. QR-кодэн адямиез туннэ уд паймыты, верало та ужез радъясьёс. Но тунсыкоез ачиз суредэз QR-пус. Со бордын тыршиз Пичи Пурга ёрос лыдӟиськонниысь ӧнерчи, дизайнер Галина Русаева. Лист рябины — это как бы священное дерево у удмуртов. Куар, как слово, как переводится как лист, и куар-пус, вот оттуда родилось как бы вот такое у нас название нашего QR-кода. Пичи Пурга черкогуртын 20 котыр памятникъёс сыло. Туннэ ӝыныез борды QR-пусъёс интыямын ини. Соос пӧлын атыкай музъемез утем ожгарчиослы сӥзем синпелет. QR-пусэз усьтон понна нимысьтыз кулэ телефон приложение. Нимаське со QR-сканер. Бӧрысь сое усьтыса, QR-пус вылэ туспуктэмзэ возьматоно. Но бӧрысь потэ ссылка, но татын верамын, кыӵе пуштросэз синпелетлэн. Таӵе уж синпелетъёсты улӟытыны юрттэ, пиналъёслы историен пыр-почгес тодматскыны луонлык кылдытэ, верало лыдӟиськонниын. Пичи Пургалась вань синпелетъёс вылэ QR-пусъёсты интыям бӧрсьы малпаназы та ужзэс быдэс ёросэ вӧлмытыны, гуртъёсын сылӥсь памятникъёс вылэ, нош соос ог 30 котыр, QR-пусъёс пуктылыны. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс».